Chini ko Mumbai norok belai short notice or paisa paika. Chini je forum aro je khazan mani saltam salbu disita forum khazan mani katal ko joint movement committee for Kogborok aro 37 organizations aro kurung sau paika hai nai committee sing khalaika dai Kogborok ni suithai ni je coba script ni je coba abang kaskangot lama bagino ni motha forum asai man kai norok to semanjak je thanai sapta kaisa romainai TBS ni president by belakla kok banglai bo wasa kaisa bo roman bo allow khlainai bangla belok khlainai wasi kaisa bo khlaiya tai bisa sabo khlainai tai bisa sabo khlaiya nagai motoi bini je tab namano bini je unko selai thamani abono tui nai to student ni bisingabo ore pore nangi to wasa moti wanse jago wati tai juda wanse jago ga awon bagino sun chongkha moti khlai wai bini ro thani tai ungliya sun fainai barotar ni sini movement no khosine chini movement ni character tamong nei ungya sun tai sha suge thik le fiaba movement le umina chini movement ni je sanmong rok nagai je dabi rok nagai number 1 CBSE tai TBSE ni kainoi board পরীক্ষা ni je question paper tongani abo bangla bai sabuk mani hai roman script bai do sabagoi karinani unthum okay number 2 SCERT borok class 1 ni sini class 8 jora kok borok ni textbook borok snabo SCERT tai Directorate of Kokborok and other minorities languages borok class 8 ni sini class 12 jora ni je textbook tongani Kokborok ni aborok borok snabo borok ni thani bo chini sanmung hunga kai takla ni sini Bangla script bai borok bijab sabuk tui Kokborok ni textbook sabuk tui Roman script bai bo ma sabuk abo khasini second dabi amno dabi inka script selection committee hinai nai saimano khorok tano tui je committee khajak mani abono batil makle sibai mari tai kese dabi hinga kai Dr. Otul Dev Bormani chairmanship bai Tripura wo je advisory board for Kokborok development committee hinai je boards namani abono sebai mari nai abo Kokborok development committee ya bini samung humungo jeng ja nungmani hingga abo Kokborok destruction committee sutorang o committee no immediately dissolve kole mari nai jeng mani abo amone ugni dabi ingkha taklai ni bisingono Tripura government Kokborok ni hamkarai no Kujugoti Shetlangan bago in scientific way Kokborok academy establish mark lena abar ungkha chini santhai tai I santhai mania sak chini choba cholito asunu jotno ha sir tini DSL dok kaisa press meet theka dok ba ka ni oranges kan ni dok bongni press meet to jung khanaya ko acha সমর্থন এজং মতো 12 তারিখ না হইতামো যিনি নেচার অফ যিনি চবা আবজুং তাও জমিয়াকো ফিয়া 12 তারিখ সিমনি যিনি চবা নাই ওকে নেচার অফ চবা বম তেউ নাই চমাসুরি চংলাই 15 তারিখ সিমনি সিবিএসই এক্সাম তো যায় রেসুমি তে এক্সাম নাই র নং তাম মাই সুনিয়ান বাগে বা তাম পড়ন কব বড় গিথানি চিনি কবমু জয়েন্ট Movement Committee for Kokborok ni sini bangni thani kobong kono kirina krei Kokborok sini manikok sini Kokborok tambe sujagia aro sanani odhikar chini singsi take bane odhikar ke ge roman script banyo suinai kono kirina krei roman script banyo suidi jara suinam musung nai ro tam bage hingai
tabuk sak jora kok borok no toma script bai sunani nangno hinai kuno government notification krei aw kok thaja buji naru bedi kuno government notification krei am bagai jani ja musumani script bai norok ni answer paper norok suidi norok bangla script bai khano suidi roman script bai khano suidi kuno kirina kri corona bo kri Sarau bahagia barbar di prasarong ni jeren serang tonai rongo pemlok mana dak leba rasniti haparo dan abo to family gani tong khable tam bagai hingkai obti sikri sokro khlaiai o sarajoni result di ham yaklai mahagai koni sara jiban bani thinang to amro gondro manago klai thangsi na abo no naita to sabro ge chungo bo mabuji thak arbo kono undru mundru sundru mundru oroi pore umnani kono grei kha krak khlaiai norok roman script shuna mejo kai roman script shudi bangla script shuna mejo kai bangla script shudi je script bai shuika kai norok sak sak no free ma tongo norok o script ni shudi bat baki daito sini jenong sanung sarabo sabono sanin tongaro tong Tripura government thani Tripura government thani tai TBC ni thani